Fyrir geymir? Nei, það fitnaði bara. Ég fann mér ekkert svona. Ekki á eftir ræktinni? Jú, ég var að æfa fullu, var á geyrinum, ég leit bara illa út. En hérna, já, hann var það svo gaman. Nei, ég segi svona, en núna gerir ég það bara, ég bara reyna að fara borðið eins mikið og ég mögulega get. Já. Það er eins hollu mat og ég mögulega get. Þess og ég mögulega get. Og ég samt með þingja sem var 81 kg.